chi'n gallu clywed y band? Rwy'n wedi chwilio am y band. Posib. Da, maen nhw'n rhoi rhael yn yma. Lle mae'n mynd? Ydych chi'n mynd ar ei ôl o? Iawn. Dyna ni efo bydd. The hardest bit's putting with the back. Diolch. Ribbon on, I think. Be da ni'n neud rwan? Mae fyny chi, os ydych chi eisiau riban, neu welwch chi rheina i fyny ar y pentan y fanna. Fedrwch chi jyst addurno'ch oren fel la, neu patrwm yna fo. Neu os ydych chi eisiau gallu hongian o i fyny, mi fedra i roi darn o riban yna fe chi. A beth da ni'n neud wedyn, os ydych chi'n gwylio, you're being demonstrated here. And as you as my demonstrators. Da chi'n cael ffon bach bob un. O, dyn nhw'n mynd i reid i'r pixie bach a cael y bigo i hyn. Ffon bach bob un. A un i chi eitha. A hwn da chi'n defnyddio i wneud y twll. Ac ar ôl i chi wneud y twll, cloves ydy'r rhain. Da chi'n pigo un o'r cloves mae fyny. Can I just put this in there? Yeah, I was just thinking about doing that actually. A wedyn, pan da chi wedi gwneud eich twll ynddo, ar hyn wan, gwthiwch y clof i fewn i'r twll. A dyna ni. Os ydych bys chi'n brifo, da chi'n gwybod beth i hwn? Gwiniadur ydy hwn. Thimble yn Saesneg. A hwn, da ni'n defnyddio efo pina, lle bod y pina, pan da ni eisiau gwthio pin i fewn i rhywbeth, lle bod o'n brifo ni, da ni'n defnyddio gwiniadur. Fe mi fedrwch chi, mae gen i rei fanna, mi fedrwch chi defnyddio hwnna i jyst gwthio fo. Ond, di hein yn rhy bigog, dwi'n siŵr fedrwch chi'n neud. Be sy'n digwydd, dechrau fel hyn ynddo? As da chi'n hongia nhw mewn lle sych, a mae o'n crebachu, a mae'r cloves yma hyn yn helpu fo gadw rhag pydru, a mae'n ogled ar hwn o hyd. Ond i helpu fo bara, beth sgen i fan hyn ydy bag. Dwi'n cael bag llai i'r lo ando, so yna'n ei fath sens. Ydy dwi'n yn amrach o bag ma. Sgen i fi fan yma. Ond beth sgen i fi yn gwylod hwn i gyd ydy spices. Nutmeg, cinnamon, cloves, ac os rai ysgwyd o yn y bag. Mae'r fatha cwpanna bach, these little cups now, will hold on to the spices. Oh, okay. So that will help
not only make it smell nice. The one we were in the tree yesterday, we bought about 3 years ago. We've got a bag of dried oranges and the cinnamon and stuff. And we still picked it up, and it still smelled. It was gorgeous. Yeah. So there you go. Makes a change from where. Switch iddo fo. Mae'n edrych fel wan ta. Wel. A mi fydd na rei o'r hynna di dal yr opla i chdi rwan. Dyma fel. Neis. O, da ni'n cael bag i fynd yn ôl ni. O ia, gyd i fad. Ti'n ffidi hwnna? Ia? Ok. So ni'n ffidi hwnna, lle? Dwi'n gweld hwnnw'n bws. O, neis. Dyna dwi witcha dwi. Ti'n cael mynd ar tren? Do. It's a penguin. Robin goch, da. Looks like a penguin. Bol van koch. Looks like a penguin. Is er dan penguin? Oh, all of these stop going. Finger puppets! Yay! Dyn ni dyn? Mae'n cypio i chdi. Ta cute isio? Beth da ni'n cael gwneud rwan? Reindeer. Reindeer food. Beth sgyn ti fan'na? Currants. I think. Ti'n dweud gwneud beth sgyn ti dda fo? Waw. Drw fan hyn. Drwy'r felin. Un naws i'r un Bethesda di hwn o'n ddim sa'n grisia. Nid oes bradwr yn y tŷ hwn. Os chi fewn da? Nid oes be yn y tŷ yma. Bradwr yn y tŷ hwn. Os chi fewn? Bradwr? Wel, be ddigwyddodd ti weld yn y streic fawr yn y chwareli, ac o'na pobl yn cael eu tynnu nôl i'r chwaral drwy'r bosses deith nhw'n rhoi y bres. Wyt ti dal i eistedd? Na, gwrs. A wedyn oedd nhw'n dweud, os oeddech chdi'n mynd nôl i weithio, oedd nhw'n cael ei alw'n bradwr. Ie? Golwg yn wedi cael ei wneud. Mae'n dywyll yn y tŷ yma. Tŷ tan grisia di hwn o 1861. Ti'n gwybod pam bo hi'n dywyll yma? Achos does na'm joda. No electric. A creepers. A ti'n gallu clywed y cloc? Helo, ti di mewn? Helo? Wel, ti am ddod i gael stori efo Sian? O, da chi lyflu yn eich hetia bach cynnes. Ydych? Nhw'n ni ddechrau? Ie, nes e fwy. O, mae yna fwy yn dod. Mae yna fwy yn dod. Dowch chi mewn. Pwy sydd wedi sgwennu llythyr a Sion Corn? Do? Be da chi di ofyn amdano fo? Be sa ti'n hoffi? Dol. Dol? Be amdano chdi? Be ti di ofyn amdano fo?
Ti'n cofio? Ti'n mynd siŵr beth ti eisiau eto? Na, ti di gwneud? Beth ti di gofyn amdano fo? Dol, wyt ti'n gael hefyd? Beth yna chdi? Sharpies, o ti isio? Y peth a lliwgar na di'r sharpies. O, dwi'n hoffi'r sharpies. Mae Siriol yn hoffi sharpies. Ia. Rwan te. Oes na bengwiniaid yn byw yn Llanberis? Does na bengwins yn Llanberis? Nac oes Siriol? O, mae yna lwyth yn Pegwn y Gogledd yn does? Mae yna lot fawr yn byw yn ymyl ni. Mae'n wrth i bobe, maen nhw'n dod bob bore i ddeud bore da. Rwan te. Mae'r pengwin bach yma wedi dod yr holl ffordd o Begwn y Gogledd at Sion. Dyma'r pengwin yn deud bob dim! Ac o'r diwedd mae'r pengwin yn siarad. Yn dydi? Rwan. Mam. Helo, mam. Helo. Ydych chi'n iawn, ydych chi'ch tair? Ydych chi'n byw? Ydych chi'n mwynhau'r ysgol? Ydych chi'n cael canu na? Ydych chi'n canu dda? Wel, da chi'n trio dydach? Na, ni. Wel, beth am ganu Sion Corn? Da chi'n ganu? Na, da chi'n swil lle i ganu yn da. Dim ots, dim yr eich ganu. Sion Corn wrth i fod yn gweud. Yn ymwedig yn lle bach yn canu braf. Sy'n dŵad dros y blwyddyn ddistaw. Dim ots. Ond dim nag, beth ydych chi am gael gen Sion Corn? Okei. Eisiau sharpies. Sharpies, ia. Mae hon yn greadigol hon, da. Ie. Good. Well done, well done. Felly, ydych chi yn mynd i fod yn helpu? Dwi'n Nadolig fan, pen nhw'n dda yn helpu? Wel, dad sy'n cwcio, da. Dad sy'n cwcio. Dad ydy'r chef. Ie. Nadolig llawen, a dyna mae Sion Corn yn mynd i pawb. Dwi'n hapus. Ia. Sy'n bwysig. Bo' chi'n hapus pawb yn dweud fi'n hapus braf, de. Dim ffrinio. Hapus, de. A mam Sion Corn dweud dim ffrio fan gwe. Neu chi rand ar fo? Da chi wedi gweld beth sy'n tu ôl i Sion Corn ta? Se beth sy'n y ffinast? Beth sy'n y ffinast? Ie, lle di hwnna? Be di hwnna? Tren ni di hwnna, ie. Tren grisia ni di hwnna. Ie. O. A beth ydych chi ddeud?